Celebra con fervor. Pedro y Pablo sirven al Señor. Con su ejemplo floreció la fe. Gloria eterna damos al gran Rey. Cada paso nos acerca a Dios. Su palabra vive en el corazón. Con valor siguieron al Señor. Hoy cantamos llenos de alegría. Pedro, roca firme del Señor. Pablo anuncia al mundo su amor. Con alegría vamos a cantar. Cristo vive, Él nos guiará. Toda gloria sea para Dios. Nuestra fe proclama su perdón. Los apóstoles nos guían hoy. Aleluya al eterno Señor. ¡Hey! ¡Hey, hey, hey! Con las llaves Pedro abrió la fe, Pablo fue sembrando la verdad, cada pueblo recibió la luz de mi buen Jesús Salvador. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi kuyasqaykuna, qallaykusunchik programanchik en sintonía con Dios, en sintonía con nuestros santos del día. Hoy, 29 de junio, nuestra iglesia, todos los cristianos, celebramos la gran solemnidad de la fiesta de San Pedro y San Pablo, los dos apóstoles que por voluntad de Dios se convirtieron en las columnas sobre las que se apoyó la iglesia de nuestro Señor Jesucristo. Aunque nunca fueron iguales en carácter, formación e historia, ambos compartieron una misma pasión, amar a nuestro Señor Jesucristo hasta entregar la vida por Él. Kuyasqaykuna, llapallanchik kunan punchaw 29 de junio yuyariykuchkanchik San Pedro y San Pablo. Paykunamiki iglesianchikta sumaqta aparirqa Jesuninchikpa qipachanta. Manam paykunaqa riqsinakusqakuchu kayna warma kaspanku, joven kaspanku, tuparqaku hatun machuña kachkaspankuña iglesianchikta apanankupaq. No es una simple coincidencia que la liturgia lo celebra el mismo día. La Iglesia ha querido unir sus nombres porque representan dos dimensiones inseparables del cristianismo, la unidad y la misión. Iglesianchik paykunata huñuykunku kunan punchaw kay 29 de junio huk fiestallapi San Pedrota y San Pablota. Imanasqa ñuqanchik iglesianchikpi paykunata qawananchik riki allin llamkaqta huñusqa kawsasqankuta, allin misión rurasqankuta. Chaymi Pedro significachkan unidad y Pabloñataq misión. Chaymi ñuqanchik misionta ruraspapas riki huñuna cristianokunata, manam ñuqanchikqa chiqichinachu. Chaymi kunan punchaw allin mensaje, allin qawaykutinchikqa chayaykamuwanchik. Pedro es la roca visible sobre la que Cristo edificó su iglesia. Pablo es el gran misionero que llevó el evangelio desde Jerusalén hasta los corazones de otras culturas, principalmente del Imperio Romano. Uno fortaleció la iglesia desde dentro, el otro la extendió hasta los pueblos paganos. San León Magno Papa kaynachata qillqachaykamun kay santunchikpa vidankunamanta. A ver, kikinpuni Papa kaynata niykullawachkanchik. Aunque fueron diferentes los méritos de sus sufrimientos, igual fue la gloria de ambos, porque los eligió el mismo Señor y una misma corona los unió. Yuyaykachiwanchik imayna paykunapas sufrirqaku sapakama huklaw llaqtakunapi purispanku, llamkaspanku, pero iskayninkuta Jesusninchikta defenderqaku, Jesusninchikpa munayninta huntachirqaku y iskayninkutaq wañukuspankupas pasakunku hanaq pachaman. Cuando observamos la vida de estos dos apóstoles descubrimos algo sorprendente. Dios no escoge únicamente a los más preparados ni a los más sabios. Escoge a quienes están dispuestos a dejarse transformar por su gracia. Pedro era un pescador de Galilea. No pertenecía a la clase culta de Israel. Había aprendido el oficio de su padre, trabajaba con sus manos y conocía las dificultades del lago, las noches sin pesca y el esfuerzo cotidiano para mantener su familia. Kuyasqaykuna, Pedrota qawaykuchkanchik riki, pay kasqa riki challwakuna hapiq, maypi llamkallasqa Galilea rawchapi taytanpa kayna llamkayninta qatikuspa paypas riki llamkallasqa, chay mana estudioyuq kasqa, hinachkaptin riki Jesusninchik qayarurqa apóstol kananpaq. Pabloqa maymanta chayaykamunchik. Pablo nació en Tarso, una importante ciudad del mundo romano. Era ciudadano romano, hablaba varios idiomas, había estudiado la ley con el célebre maestro Gamaliel. Era uno de los hombres mejor preparados de su tiempo. Kuyasqaykuna, Pabloñataq kasqa riki Tarso llaqtamanta, pay kasqa romano y kasqataq judiotaq. Kay doble nacionalidad nispa ñuqanchik riki riqsinchik chayna runakunataqa, y pay yachasqa huk idioma nisqanchikkunatapas yachaysapa kasqa. Imañinmi chay iglesianchikpi riki kay allin estudiosopas chayaykamun, kay maestronpas kasqa Gamaliel, paymi Diosninchikmantapas riki yachachisqa allin iñiyniyuq kananpaq. Humanamente parecían no tener nada en común. Sin embargo, Dios hizo de ambos grandes santos. Esto nos recuerda las palabras de San Pablo. San Pablopa qillqachasqanta yuyariykusunchik, Primera Corintios 12, 4. Hay diversidad de dones, pero un mismo Espíritu. Imaynataq chayqa, Diosninchik riki sapakama donkunata quykullawachkanchik. San Pedromanpas quykurqa dones, San Pablomanpas riki huk clasichata quykurqa, chayna sapa apostolman Diosninchik quchkan riki kay dones, dones del Espíritu Santo, carismas del Espíritu Santo. Espíritu Santota kasukuspaqa ñuqanchikpas chaskichwan kay yanapakuykunata, huk clasichata. Chaytan San Pablopas riki qawaykachiwanchik kay santokunapa vidan allin qawananchikpaq. Jesús conocía las limitaciones de Pedro, sabía que era impulsivo, que hablaba antes de pensar, incluso que llegaría a negarlo 3 veces durante la pasión. Sin embargo, vio en él un corazón generoso. En Cesarea de Filipo le preguntó. Mateo capítulo 16, versículo 13. Chayta qawaykusunchik, Bibliata qawaykusunchik, kuyasqaykuna. Kaypi Jesusninchik tapuykuchkan kaynachata. ¿Quién dicen ustedes que soy yo? Imaynatataq qamkuna niwankichik ñuqamanta? Nispa apostolkunata Jesusninchik tapuykuchkan. Qawaykusunchik Mateo 16, 13. Pedro respondió con una profesión de fe que cambió la historia. Kaypi riki Pedro kutichichkan kay tapukusqanta, porque wakin apostolkuna pantarusqaku pi Jesús kasqanta mana allinta kutichikullasqakuchu. Chaymi kaypi Jesusninchik examinarqa apostolkunata. Pillataq allinta salvarusqa, notantapas 20ta sakakurusqa, urqurusqa, pitaq solamente Pedro. Wakinkuqa pantarusqaku, halarachikunku riki, rojowan churachakuykunku kay tarjetantapas, libretanta, boletanta nisqanchikpi. Y Pedrolla sumaqta kutiykachisqa Mateo 16, 16, imaynichkantaq. Tú eres el Mesías, el Hijo de Dios vivo. Qamqa kanki Mesías, Cristo, Salvador, Diospa Churin, hanaq pacha Diospa Churin, Dios kawsaq, Dios kawsaqpa Churin, nispa suma sumaqta San Pedro kutiykachin Jesusninchik tapukuptin. Mateo 16, 16, chaymi kay cita importante kakullachkan. Por eso, amables hermanos, los que nos acompañan en estos minutos en el que recordamos a este santo, San Pedro, Vamos a buscar nuestra Biblia, el Evangelio de San Mateo, capítulo 16, versículo 13. Desde ahí estamos analizando para comprender la misión que Dios le dio, que Jesús le dio a San Pedro. Entonces Jesús pronunció unas palabras fundamentales para la iglesia. Esta frase, estos versículos que está en el Evangelio de San Mateo, capítulo 16, versículo 16 en adelante, es importantísimo para todos los cristianos, para católicos, evangélicos, para todos los hombres de la tierra. Importantísimo este mensaje, poder analizar, poder leer una y otra vez. Si entendemos este mensaje, vamos a entender la misión de Jesús, vamos a entender la misión que tenemos en la iglesia y la unidad de la iglesia. Chaynam kuyasqaykuna, llapallanchik catolicopas, evangeliopi kaqkunapas, huklaw iglesiapi kaqkunapas, mana iñiqkunapas, qawaykusunchik kay Jesusninchikpa nisqanta, suma sumaq paypa niykusqan kachkan, porque si kayta mana entendesunchu, manam entendesunchu huk frasekunatapas, huk misteriokunatapas, sacramentokunatapas, ima yachachikuytapas manam entendesunchu, porque kay kachkan añañin Jesusninchikpa saqiwasqanchik entendenapaq. Kaypi niykullachkan. A ver, tú eres Pedro y sobre esta piedra edificaré mi iglesia, y las puertas del infierno no prevalecerán contra ella. A ti te daré las llaves del reino de los cielos. Suma sumaq kay taytanchikpa Jesusninchikpa kay mensaje chaykachimuwanchik llapallanchikpaq. Qammi kanki Pedro, rumi. Chay rumipa hawanpim iglesiayta hatarichisaq, edificaré, rurasaq, ruraykusaq iglesiayta. Manam qampa iglesiaykichu, ni wakin apostolpa iglesianchu. Ñuqapa iglesiaymi nispa Jesusninchik Pedroman rimarichkan. Pero qantam churasayki rumita, kay allin rumita, qampa hawaykipim ñuqa kay iglesiayta hatarichisaq. Y las puertas del infierno no prevalecerán. Ima ninantaq puertas del infierno? Chay demonio ya, llapa ima ruraynin manam kay iglesiayta vencenqachu, nispa niykullawachkanchik. Chaymi qanman qusayki kay llavichata, llave de reino de los cielos. Ya ves, iglesiaqa riki manam kay pachapi quedarunanchikpaqchu, manam kay pacha wasillachu. Iglesiaqa riki hanaq pacha wasi. Chaypim tarichkanchik Diosninchikpa kayna reinontapas, Diosninchikpa graciantapas, tumpallatapas tarichkanchik, pero hanaq pachaman chayaspa riki iglesia triunfante, chayman chayaspaqa chaskisunchik Jesusninchikpa reinonta riki llapa cristianokuna, Dios kasukuqkuna, allin ruraqkuna. Chay llavichata pitaq chaskirullarqa? Solamente Pedro. Chayta cuentata qukunanchik kuyasqaykuna. Si kayta mana allinta qawarusunchik, pi cristianopas hinaspaqa ya malñam kachkanchik, mana allinñam kachkanchik. Chaymi Jesusninchikpas niwanchik riki, qawankichik pero mana entendinkichikchu. Ñawsa hina kakullankichik. Umaykichikpas inteligenciapas kachkanmi pero mana cuenta qukuq kankichik, nispam Jesusninchikpas niykullawanchik. Kunanpas chayta uyarispayá alli-allinta qawaykusunchik kay frasechata, kay mensajichata, hinaspaqa hayparusunmi imayna iglesiata saqirqa Jesús kay apostolman. Bibliapi kachkan. Paymanmi saqirqa iglesianta. Manam qanmanchu, ni ñuqamanchu, ni wakin apostolmanchu, hukchallaman, Pedrollaman. Y Pedro wañukuptin riki paypa sucesornin chayamurqa kunan punchawkama, chaymi kunanpas yuyariykuchkanchik riki Papa León XIV. Payllam chaskiykun kay llavichata, payllam chaskiykun kay encargota Jesusninchikpa iglesianta allinta aparinanpaq. Desde ese momento, Pedro recibió una misión única, confirmar en la fe a sus hermanos y cuidar el rebaño de Cristo. Por eso, todos los papas desde el siglo I hasta nuestros días son considerados sucesores del apóstol Pedro. Chaymi Pedromanta kunan punchawkama riki kachkan sucesores del apóstol Pedro sutichasqa papa. Chayta qawaykusunchik, kay mensajeqa kachkan sumaqllaña miki, chaymantapas niykullawachkanchik. Lo que vas a atar, voy a atar. Lo que perdones, voy a perdonar. Lo que desates, lo voy a hacer. Nispa niykullachkan Jesusninchik kay citapi kuyasqaykuna, chaymi llapallanchik allinta estudiaykuna, nichkan qampa rurasqaykitam ñuqapas ruraykusaq. Chaymi iglesiayta organizanki. Entonces, encarguta ñuqanchikpas ruraspaqa, ruranchik riki libertadwan suma sumaqta llamkaspa. Chaymi Jesusninchik encarguta riki quykurqa Pedroman iglesianta allinta organizananpaq, qampa rurasqaykitam ñuqapas ruraykusaq. Si Pedro ruranja, chayta rurachkan kikin Jesús. Chaymi promesan riki kachkan. Chaymi iglesiaqa riki mana chaskiykullachu, más bien organizana, waqaychana, ima sutiwanpas, ima kayna kamachikuykunawanpas Pedro urquykamuspa, wakin papapas urquykamuspa, imapaqtaq ruraykuchkan Jesusninchikpa mañakusqanta riki huntachichkanku. Chaytan entendina llapallanchik kuyasqaykuna. Y Pablota qawaykusunchik. Pablo maypitaq kawsallarqa, antes de convertirse se llamaba Saulo y perseguía ferozmente a los cristianos, creía servir a Dios encarcelando a los discípulos de Jesús. Chay riki Saulo purillasqa, kayna general romano soldado militar kasqa payqa, hinaspa riki cristianokunata wañuchistin purimusqa Saulo, porque pay karqa iñiyniyuq, pero judío iñiyniyuq riki karqa, hinantin mana munarqachu huk cristianismo kananta, huk iglesiakuna wiñananta mana pay munarqachu, más bien chay judío cristianos israelitas chaypa iñiyninta pay kawsachiyta munarqa. Chaymi kay cristianokunata riki hatikachaspa carcelkunamanpas apasqa pay. Pero el Señor salió a su encuentro en el camino hacia Damasco. Chayta maypita qawaykuchkanchik, Hechos de los Apóstoles, capítulo 9, versículo 4. Chaypi Jesús ninchik manachu caballuchanwan purimuchkasqa riki cristianokunata wañuchistin Damasco llaqtamansi richkasqa riki cristianokuna hapimuq. Chaypi riki kaynachata niykusqa, Saulo, Saulo, ¿por qué me persigues? Saulo, Saulo, imanasqataq ñuqata hatikachawanki? Nispa riki rimarikun Jesús ninchik chay Pablo caballuchanmanta manachu wichiykusqa, chaypi achki riki rikurirusqa, pay ñawsa rikurirusqa, hinaptin riki Jesús ninchik rimarikun payman. Chaypi kachkan conversión de San Pablo, chaytaqa yuyarqanchikñam, yuyariykusunchik huk punchawña riki suma sumaqta. Chaypi conversión chayaramurqa, chaypipas riki sacerdote Ananías pay yanapaykurqa, oraciontapas rurarqa, bautizarurqa Sauluta, kayna purichkaptin conversionman chayamuptin. Kaynachata San Pablo qipachanmanña niykullawarqanchik. Filipenses 1:21. Para mí la vida es Cristo. Ñuqapaqqa Jesusmi ñuqapa kawsayni nispa. Chaymantapuni manaña riki Jesús ninchikta saqirqañachu, más bien apostolña riki rikuriramurqa kuyasqaykuna. Chayta qawaykuchkanchik kunan punchaw suma sumaqta. Pedro y Pablo nos muestran que la santidad no consiste en no cometer errores, sino en dejar que Dios transforme nuestra vida. Pedro cayó, negó a Jesús y lloró amargamente, pero se levantó. Chaynam kuyasqaykuna qawaykuchkanchik imayna kay iskaynin apostolpa vidanpi suma sumaq Diosninchikpa kay mensaje chayachimuwasqanchikta, chaymi Pedropas kayna encargota chaskichkaspapas ya pay huchaman riki yaykurusqa Jesusninchikta negasqapas. Pero chaymanta riki lluqsimurqa waqastin, llakikustin, arrepentimiento karqa, hinaspa hermanunkunatapas kallpanchamurqa, cristianokunatapas kallpanchamurqa. Pablopas riki, Pablo persiguió a la iglesia, pero se convirtió en uno de sus mejores defensores. Pablopas riki iglesiata hatikachamusqa chinkachiyta munasqa, pero Diospa gracianta chaskispa, conversionman yaykuspa, kay iglesiata riki defendemurqa chay tiempopi. Dios no escribe la historia de los santos con personas perfectas. La escribe con hombres y mujeres que aceptan su misericordia. Chaymi Diosqa qayawachkanchik llapallanchikta mana santo kaqta qawaspachu, huchasapata qawaykuwaspanchikmi paypas qayamuwanchik llapallanchikta, imayna kay Pedropas kasqa huchayuq, Pablopas kasqa huchayuq, pero paykuna riki kasukurqaku Jesusninchikta hinaspa santo yayman chayarurqaku. Chaynam qampas kachkanki huchayuq, ñuqapas kachkani huchayuq, llapallanchik huchasapa kanchik, pero Diosninchik qayamuwachkanchik imapaqtaq? Conversionpaq riki, conversionman yaykuspaqa chaskisunchik graciata, salvacionta, kuyasqaykuna. San Agustinpas kaynachata qillqachaykamuwanchik. Pedro negó por temor, Pablo persiguió por ignorancia, ambos alcanzaron misericordia por la gracia de Cristo. Sumaq kay frase kachkan San Agustinpa frasichan. A ver, Pedro negarusqa riki Jesusninchikta manchakuywan, manchakusqa runakunata hinaspa riki Jesusninchikta negarurqa. Chayna ñuqanchikpas kachkanchik manchakuq riki. Pitaq mana manchakunchu runakunata? Rezakuytapas a veces manchakuchkanchik runakunapa chawpinpiqa. Evangeliokunapa chawpinpipas cruzchakuykuytapas manapas munachkanchikchu, manchakuchkanchik. Chay riki aparuwanchikman huchamanpas, porque Pedro manchakuywan riki Jesusninchikta negarusqa. Allinta qawachkaspapas, allinta riqsichkaspapas mancharikururqa. Ama manchakuq kasunchikchu ñuqanchik kuyasqaykuna. Pablo persiguió por ignorancia. Pabloñataq riki iglesiata qatikacharqa mana allinta riqsispa, por ignorancia. Imataq chay ignorancia? Mana allin riqsiy, mana allin yachay, mana allin haypay, kachkan riki ignorancia. Hayka cristianotaq kunan tiempo ignoranciapi purikuchkanchik, porque Bibliata mana riqsiykuspa, mana allinta qawaykuspa, ñanqakunata rimastinpas, insultakustinpas riki, o kay Jesusninchikpa iglesianchiktapas, iglesiantapas chinkachiyta munachkanchik, pero por ignorancia. Chaymi huklaw iglesiapi kaqkunaqa, sectas protestantes, evangelistas, paykuna mana allinta riqsiykuspanku riki iglesianchiktapas pisichichkanku wakinkuqa. Chaymi qamkunatapas si kay radiota uyarikamunkichik, hinaptinqa qamkunapaqpas kay mensaje chayamuchkan. Amayá Pablo hina ignoranciapiqa kawsarusunchu, más bien conversionman chayaramusunchik, tapukurusunchik sacerdotetapas, porque Pablo maymanmi pasasqa sacerdote Ananías. Paymi Damasco llaqtapi riki yachachisqa Diosninchikpa ñanninmanta. Paytaqmi risaykurqa paypaqpas, chaypitaq bautizakururqapas. Chaynam kunan tiempopas, qamkunapas kuyasqaykuna maskaykusunchik allin kay Biblia estudiaqta, allin yachaqta, maskaykusunchik, Papa Leontapas maskaramusunchik, hinaptin riki kikinpuni ñuqanchikmanqa explicaykuwasunchik librochankunawan, cartachankunawan. Chaytam qawaykachiwanchik sumaqllaña kay Diosninchikpa siminpi kuyasqaykuna. Chaytayá kunanpas kusikuywan qawaykuspa Diosninchikta yupaychasunchik. Entonces kay apostolkunapas riki chayna kachkaspapas graciata chaskispa allin kayman chayamurqaku, iglesianchikpi llamkarqaku mana rakispa, huñuspa. Pabloqa llamkarqa Pedrowan kuska, Pedropas Pablowan kuska y wakin apostolkunawan kuska. Manam iglesianchikta rakirqakuchu, chiqichirqakuchu, más bien huñullapi kawsachirqaku Jesusninchikpa iglesianta. Chaynataqmi allin discipuloqa, allin apostolqa kunan tiempopas riki llamkananchik iglesiata huñuspa, mana chiqispa. Chayta allinta cuentata hukusunchik, ¿ah? Su ejemplo nos invita a andar sin cansarnos de evangelizar, con un corazón lleno de fe, seguiremos siempre al gran Rey. Nuestra voz se une en oración. Con gratitud y devoción. Cada alma quiere proclamar que Jesús nos vino a salvar. Fiesta santa en el cielo hay. Cristo vive y reinará. Pedro y Pablo cantan hoy. Gloria al Rey de la paz. Toda la iglesia alabará. Con inmensa devoción. Cantaremos sin cesar. A Cristo nuestro Redentor. Que resuene esta canción en los pueblos con fervor. Pedro y Pablo nos dirán que jamás nos dejará Dios. Gloria al Padre y al Señor. Pedro y Pablo, nuestro honor. Con la iglesia cantaré. Aleluya. Por siempre, amén. Amén. Caminemos con Pedro y Pablo. ¡Que viva Cristo nuestro Señor! Caminando con los apóstoles, va mi alma llena de fe. Pedro y Pablo nos enseñan a seguir al gran Rey. Sus caminos fueron de amor, su esperanza fue el Señor, y la iglesia canta hoy con alegría y devoción. Caminando voy con fe, tras las huellas del Señor. Pedro y Pablo guían mi alma hacia Cristo. Kuyasqaykuna, kuyasqaykuna, suma sumaq santonchikpa vidan, San Pedropa, chaymanta San Pablopa vidan chayaykamuwanchik. Kunan punchaw chaymi ñuqanchik cristianokuna kusikuywan qawaykunanchik paykunapa vidanta riki. Chaymi San Pedro cartachanta escribimusqa iskaychata Nuevo Testamentopi tariykusunchik. Primera carta de San Pedro, segunda carta de San Pedro. Pimantaq pay qillqallasqa kay cartachankunata? La primera carta de Pedro fue enviada a los cristianos que vivían en varias provincias del Asia Menor, actual Turquía, Ponto, Galacia, Capadocia, Asia y Bitinia. Eran comunidades que sufrían persecuciones y necesitaban ánimo para permanecer fieles. Kuyasqaykuna, chay primera carta, Pedro riki, apachikullasqa cristianokunaman porque paykuna sufrichkasqaku kayna persecución. Kaypi sufrimiento kakullarqa, hinaptin riki Pedro cristianokunaman allinta kallpata apachisqa kay cartachanwan. Chaykunapi llamkamurqa pitaq, masta llamkamurqa Pablo riki. Y chay llaqtachakunamanmi cristianokunaman apachikullasqa kay cartachanta. Segunda carta de Pedro exhorta a los cristianos a mantenerse firmes frente a las falsas enseñanzas y esperar con esperanza la segunda venida de Cristo. Kuyasqaykuna, kaypi kachkan riki San Pedropa cartachan imayna a cristianokunata nisqa kallpanchakuychik, amayá qamkunaqa uyariychikchu ñanqa profetakunapa yachachikuyninta. Y chay tiempopas riki iglesianchikta rakiyta munasqakuñam kasqa huk yachachikuykuna, hinatin riki nisqa pay ama chaytaqa kasuychikchu apostolkunapa rimasqanta kasuychik, Jesusninchikmi chaynintakama rimachkan nispa. Chaymi qawaykachiwanchik esperanza cristiana, santidad de vida, perseverancia en las persecuciones, la fidelidad a la enseñanza de los apóstoles, la espera del regreso de Cristo. Primera Pedro 1:15. Primera Pedro 1.15, imaynata niykullawachkanchik, sean santos en toda su conducta. Santoyaychik comportamiento allin kachun, nispa Pedro qillqarirqa cristianukunaman, ñuqanchikmanpas kay qillqasqan chayaykamuwanchik, hinaspa riki ñuqanchiktapas niwachkanchik, santoyaychik conducta allin kachun, comportamiento sapa punchaw allinta comportakuychik, nispa niwanchik San Pedro cartachanwan. Primera Pedro 3.15, estén siempre dispuestos a dar razón de su esperanza. Imaynataq chayqa niykullawachkanchik. Ya, kay iñiytapas riki allinta razonta quychik, imaynintaq chay dar razón, fundamentos, allinta yachachiychik, pitataq ñuqanchik qatikuchkanchik, maypitaq suyakuyninchik kachkan, chayta allinta qawachiychik runakunamanpas nispa. Chaymantapas San Pablo riki qillqachaykamun cartakunata achka achkata, carta Romanos, Primera Corintios, Segunda Corintios, Gálatas, Efesios, Filipenses, Colosenses, Primera Tesalonicenses, Segunda Tesalonicenses, Primera Timoteo, Segunda Timoteo, carta a Tito, carta a Filemón. Suma sumaqta riki San Pablo qillqachaykamun cartakunata. Imanasqataq pay escribikamurqa kay cartakunata? Pablo fundaba comunidades cristianas durante sus viajes misioneros. Cuando debía continuar su misión en otra ciudad, seguía acompañando mediante cartas. En ellas respondía preguntas, corregía errores, resolvía conflictos y enseñaba la doctrina cristiana. Kuyasqaykuna, imanasqataq San Pablo qillqamusqa kay cartachakunata? Porque pay viajepi purillarqa riki, hinaspa riki viajeman pasaspapas mana chay cristianokunata qunqarusqachu, más bien paykunata acompañallasqa kay cartachanwan, porque chaykunapim kasqa tapukuykuna, kasqataq errorkunapas. Chaynam runakunaqa riki kanchik pantaqlla, maypi kaspapas pantaqlla kachkanchik, pantakunchik mana allinta Bibliata qawaykuspapas interpretación kachkan mana allin riki. Chaykunata corregisqa San Pablo cartachankunawan. Peleaykunapas kasqamiki, maqanakuykunapas kasqa. Kay Jesusninchikmanta mana allin yachachiqkuna chayaykamurqaña chay tiempo, entonces cartawan riki corregirqa San Pablo. Chaymi kunan tiempokama riki papapa cartachanpas chayamuwanchik imapaq, allin corregiwananchikpaq, allin yachachiwananchikpaq. Papa Leonpas riki qillqachaykamuñan cartachanta, Humanitas Magnificats. Ya, el valor de la humanidad, runa kayninchikta allinta qawaykachimuwachkanchik. Kay tiempo inteligencia artificial riki sumaqña chayaykamun, pero kachkan riki sasachakuypas chaypi, huchapas rikurinman chaypi. Chaymanta kikinpuni Papa explicaykamuwachkanchik kunan tiempo. San Pablo explicó temas principales: la salvación por la gracia, la fe en Jesucristo, la vida según el Espíritu, la unidad de la iglesia. Ya ves, kaypi unidad, huklla iglesia kasqanmanta San Pablo cartankunapi qillqamuchkan. Chaymi kunan tiempo rakisqa kakuchkanchik cristianokuna, pero San Pablopa cartachanta allinta qawarusunchik cartankunata. Escribe sobre la Eucaristía. Eucaristiamanta, tantamanta Jesusninchik kay tanta quwasqanchikmantan suma sumaqta escribimuchkan San Pablo. Chaymi Biblia qawaqkuna qawaruychik, chaypi kachkan Eucaristía, sacramento. Tukuykusunchik kay programanchikta kuyasqaykuna, Filipenses 1:21, San Pablo niykullawachkanchik kayta: Para mí la vida es Cristo. Chay frasicha kachkan suma sumaq apakunanchikpaq. Pero mana chayllachu paykunapa llamkaynin kachkan. San Marcos, San Marcos fue discípulo intérprete de San Pedro. San Pedroqa manam evangeliota chayaykachimuwanchikchu. Pitaq chayaykachimuwanchik? San Marcos, pero San Marcos riki kasqa secretario de San Pedro, apóstol. Entonces Pedropa rimasqanta, predicasqanta San Marcospas riki qillqachaykamusqa evangeliopi, chaymi ñuqanchikpas qawaykuchkanchik. Y San Pablopa predicasqantaqa pitaq chayaykachimuwanchik evangeliopi? San Lucas. Porque San Lucasqa riki manam apostolchu, pay kasqa riki compañero de viaje de San Pablo, médico. Ya, paymi suma sumaqta explicaykamuwanchik evangeliowan riki Pablopa predicasqanta. Chaykunata risiykunchik kunan punchaw sumaqllaña riki, Y Romapi riki wañukurqa Pedro y chaypitaqmi pay wañukutin riki churasqa karqa sucesores de San Pedro Lino Cleto. Chaymanta chayaykamuwanchik añin llamkaq San Clemente I, sucesor de San Pedro, tercer sucesor de San Pedro, paypa qillqasqan cartankunapas kakullachkanmi, imaninmi chay kuyasqaykuna. Chaymi ñuqanchik riki allinta qawaykunanchik kay santunchikkunata hinaspa kusikuywan kawsananchik. Y San Pablopa discipulunqa kakuchkan achkachka riki, kay qawaykuchkanchik huk discipulunta kachkan riki San Lucas, y mana payllachu achka discipulunkuna tiempopaq riki chayqa kakullachkan qawananchikpaq. Y kaypi riki ñuqanchikpas kunan punchaw riki qawaykunanchiktaqmi Día del Papa. Kunan riki kachkan iglesianchikpi riqsisqa Día del Papa. Imaynataq chay Papa kachkan, chayta riki ñuqanchikpas qawaykunanchik. La solemnidad de San Pedro y San Pablo, celebrada cada 29 de junio, es también el Día del Papa. En esta fecha la Iglesia dirige una oración especial por el Santo Padre, sucesor de San Pedro, renovando su comunión con quien Cristo constituyó como pastor visible de toda la Iglesia. Kuyasqaykuna, kunan punchaw kachkan Día del Papa. Papa Leonpa punchawninyá, paymanyá abrazutapas apachikusunchik, oracionninchikta apachikusunchik. Imataq chay Papa significa? La palabra Papa proviene del griego papas, que significa padre. Era un término cariñoso con el que los hijos llamaban a su padre y con el tiempo comenzó a utilizarse para designar a los obispos como padres espirituales de los fieles. Imaninantaq Papa, papá, padre ninanriki, tayta. Chaynam significasqa kay griegopi riki, y chaymi cristianokuna sutichasqaku obispokunata tayta nispa. Con los primeros siglos, varios obispos recibían ese título. Sin embargo, poco a poco quedó reservado únicamente para el obispo de Roma, sucesor de San Pedro y pastor de la Iglesia Universal. Kuyasqaykuna, kay título riki kachkan kay Pedropa tiyasqan sucesores paykunata sutichasqaku papa nispa riki, mana payllatachu, obispokunatapas papa nispa nisqaku, padre nispa riki, y ñuqanchikmanja chayaykamuwanchik kay obispo de Roma payllaña papa sutichayuq riki, chay significachkan padre. En el siglo III ya existía testimonios de que algunos obispos de Roma eran llamados papa. Siglo III chaypi riki obispokunapa sutichasqa kasqaña papa. En el siglo VI el uso se hizo prácticamente exclusivo para el obispo de Roma. Chay siglo VI chaypiñataq papa nispa sutichasqaku kay obispo de Roma payllataña. Pitaq chay obispo de Roma, sucesor de San Pedro. En el siglo XI, durante el pontificado de Gregorio VII, el título quedó reservado oficialmente al sucesor de Pedro. Siglo VII chaymantapuni, riqsinku, ya, kayna qillqayninwan obispokunapas, chay obispo de Roma, pastor de la iglesia, sucesor de San Pedro, payllataña kay sutiwanpas. Pero chaymanta qhipantapas acróstico chayaykamanchik Pedro apóstol, príncipe de los apóstoles, chaynariki significachkan papa. Chaytapas kayna qillqakuna sumaqllataña riki qillqaykamun yachachiwananchikpaq kuyasqaykuna. Suma sumaq kay yachachikuykuna y tukunanchikpaq yuyariykusunchik imaynatataq Jesús ninchik nirqa Pedrota, Juan capítulo 21, versículo 15, apacienta mis corderos, pastorea mis ovejas, apacienta mis ovejas. Ovejaykunatam qam cuidaykamunki nispam kamachikurqa Pedrota kikin Jesús. Evangelio de San Juan capítulo 21, versículo 15. Chaytamiki cumpliykun Pedropas imayna sumaqta misionninta ruraykamun, ovejankunata cuidaykamun. Chaymi qawaykusunchik Hechos 1.15. Chaypi manachu Pedro huñurusqa apostolkunata, hinaspariki kaypi kachkan elección de San Matías, Hechos de los Apóstoles capítulo 1 versículo 15. Chaypi Pedro riki rimarichkan apostolkunaman hinaspa niykuchkan, Judasmi chinkarunña, Jesusqa akllawarqanchik 12tam, 12 apóstoles, pero kunan kachkanchik 11 challa, chaymi kunan eligisunchik hukta. Y chaypi riki eligirunku San Matías, payta riki Pedro puni chayta qayakurqa apostolkunata hinaspa riki suerteta churasqa, hinatin riki akllarunku San Matías, pay riki hukllawakuykurqa 12 apóstoles, chaypipas llamkamurqa San Pedro, chaynam llapa ima ruraypi riki kayna apostolkunapa sucesores nisqanchiktapas pitaq churaykamun, Pedro riki, papa, obispos. Chay Bibliamanta puni chay yachachikuy kachkan kuyasqaykuna. Chaypitaqmi qawaykuchkanchik Hechos de los Apóstoles capítulo 2 versículo 14. Imayna Pedro puni kikin puni Espíritu Santo chayamurqa Pentecostés chaypi kikin puni riki rimaykamun suma sumaqta hinaspa bautizaramuchkanpas achka achka cristianokunata, miles y miles cristianos chaypi chayakaykamurqa, chaypi pitaq llamkarqa kuyasqaykuna Pedro. Wakin apostolkuna chaypi yanaparqa payta. Chaymi kunanpas riki pitaq llamkachkan papa, wakin obispos, sacerdotes, catequistas, misioneros, pipas, pitataq yanapachkanchik. Papata miki, chayna kunan tiempopas yanapakuna kuyasqaykuna kay papa nisqanchikta, porque paykuna miki apallachkan kay iglesiata Jesuninchikpa saqisqan iglesiata. Achka mensajekuna chayaykamunchik Pedromanta, y hermanonchikkunaqa yuyariykuyta munachkantaq kay mensajekunata tukuykusunchik. Primera Pedro capítulo 5 versículo 1. Chaytam qawaykusunchik allin pacienciawan tukuy punchapas escribiykuchik. A ver, Primera Pedro, imaninantaq chay primera carta de San Pedro capítulo 5 versículo 1. Kaynata niykullawanchik tukunapaq. Exhorto a los presbíteros que están entre ustedes. Imaninantaq presbíteros, sacerdotes. Pedro qillqachasqa cartachanta sacerdotekunapaq. A los presbíteros que están entre ustedes, qamkunawanmi kachkan chay sacerdotekuna. Yo presbítero como ellos, ñuqapas kani paykuna hina presbítero, sacerdote, testigo de los padecimientos de Cristo, testigo kani, Jesuspa sufrisqanta qawarqani. Apacienten el rebaño de Dios que les ha sido confiado. Allinta michiykuychik qamkunapas Diospa llaqtanta. Vigilándolo no por obligación. Amayá qamkunaqa obligasqachu kay michiykuychik paykunata, sino de buena gana, allin voluntawan michiykuychik, como Dios quiere, Diospa munayninwan. No por ambición de dinero. Amayá qullqillaykuchu michimuychik, amayá qullqitaqa maskaychikchu, sino con entrega, con servicio, no como dominadores de los que les ha sido confiado. Amayá qamkunaqa dominaychikchu, amayá kaychikchu déspotas, soberbios, amayá chaynaqa kaychikchu, sino siendo modelos del rebaño. Qamkuna kanaykichik allin modelo. Kikinpuni papa niykullawachkanchik sacerdotekunamanpas, michiqkunamanpas allinta michiykuychik allin voluntawan nispa qillqachaykamun San Pedro. Chaytaya yuyarisunchik llapa michiqkunapas ñuqanchikpas yanapakuchkanchik michiyllapi miki. Pero pitaq encargado kikin Pedro chaymi niykullawachkanchik. Allinta michiykusunchik, allinta michiykusunchik, yanapaykusunchik Pedrota. Paypas kay chaskisqanta ñuqanchikmanpas chayaykachimuwanchik hayakullan Pedropas allinta michinapaq. Llapatipaq Diospa bendicionlla. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi kuyasqaykuna tupanakama Diosninchikwan kuskallaña. Y vivamos siempre unidos en la gracia del Señor. San Pedro cuida nuestra fe, San Pablo danos tu ardor, que seamos amigos fieles de Cristo nuestro Señor. Amigos. anuncian al Señor. Con alegría misionera va la iglesia del Señor. Pedro guarda la esperanza, Pablo enciende el corazón. Por caminos y fronteras se proclama salvación. Y resuena en nuestras almas la palabra del Señor. Con alegría misionera cantaremos al Señor. Pedro y Pablo nos enseñan a vivir con gran fervor. Kuyasqaykuna hayakuy chayaykamun karu llaqtamanta hermananchik hayakamuchkan. A ver, maymanta hayakamuchkanki? Ñuqa hayakamuni hermano Carlos, kay Argentina llaqtamanta padrecito, kaypiqa manam nanichu padrecito celebrankuchu San Pedrota, manachu imaynacha padrecito, manam chayta nanichu, domingollampi misaman participakuni hinaspay mana rinichu particular punchawninkunapaqqa padrecito. Seguramente celebrachkankum chaypipas riki, porque iglesianchikpiqa kunan punchaw solemnidad llapallanchikmi yuyarina San Pedrota, San Pablota riki. Pero mana atispaqa rizakunki ñuqaykuwan kuska, allintachu uyarimurqanki Pedropa vidanta. Ari, padrecito, allintam willakamusqaykita uyarirqani, padrecito, chaymi qayakamurqaykipas, padrecito, chayna orientamuwanaykikupaq, padrecito, wak llaqtaykulaw Andahuaylaspiqa kunan punchaw sumaqta celebrachkanku San Paulo, San Pedrotaqa riki, padrecito. San Pedro de Andahuaylas llaqtapi, ¿no? Patronchu sina kachkan, ¿no? Sí, padrecito, Andahuaylas San Pedro, parroquia Andahuaylaspi, Talaverapi, kanan punchaw celebraranku sumaqta, chaymi padrecito wak llaqtaypi kaspayqa siemprepuni riq kani iglesiata, chaypi comulgakuq kani siempre. Chaykunamanta extrañani, padrecito, mana kaymanta kay rarillaña kani, unquqlla kani, hinatin wawaykunapas manaña kutipunayta munanchu, manataq wakpi pipas familiaykunapas kanchu, wawaykunapas kaypikama llapan, wakinnin Limapi, huknin kay montaña lawpi, kaypi kachkan wakinnin, hinastin mana munawanchu ripunayta, ama ripuychu mamay, piwanmi kawaq wakpi, pim atendesunkiman kanan astawan kay unquqta rukunkiña, hinaptinqa piñam atendesunkiman, ñuqaykupas llakiwan kaymanku, waqaymanku nispan, padrecito, manaña ripunayta munani, pero ñuqa llaqtaymanta extrañani, mana wakpi hinachu kaypi misamanpas rikunaypaq vale, hinaptin lunetaq pusarwaychik tardenkuna nitiypas paykunapas trabajomanta tutakuna chayakamunku, hinaspa ni kay letra mandamusqaykichiktapas liyikapuychik nitiypas cuentatapas qukunkuchu, hinaptin waqayllaña waqakuni, padrecito. Ama waqankichu, atisqaykuman hinaqa yanapamusaykiku kayna mensajekunawan riki, hermanonchikkunapas seguramente uyarimuchkan, qanta saludamusunki riki siempre rimaywan, porque qan mana leeyta yachankichu, pero Sí, padrecito. Pero kayna audiopiqa uyarikuchkankim. Ari, uyarikuchkanim, padrecito, kayna rimamusqaykichikwan, chayllawanmi kusisqa kani, papanchikman mañakuni. Ay, papallay, Dios qamcha kuminiykuranki kay huklaw llaqtakunapi nawan padrecitokunawan tupaykunaypaq, parlaykunaypaq. Qampa kuminisqayki, papay, ñuqapas kaypi kachkani. Ispay papallanchiktaña mañakuni, papá. Ari, chayna mañakusunchik, Diosninchikmi munarqa tupananchiktapas, kaypi llamkananchiktapas, oracionta ruramunki ñuqapaq, hermanonchikkunapaq, lliwpaq, yanapaykuwayku oracionwanpas, ya? Sí, papi, mañakuchkanim, papi, siempre entero llaqtapi sacerdotekunapaq, papapaqpas mañakuyta atisqallaytaqa mañakuchkanim, lliw llaqtaypi kaqkunapaqpas lliwpaq, padrecito, mañaytaqa mañakuchkanim, kay chakillaywan muqullayman, padrecito, imachaykurunpas hinatin mana purikuyta atinichu. Chaykunawanmi mana ancha iglesiaman participayta atichkanichu, hinaspaymi waqachkani, padrecito. Ama waqankichu, ya? Oracionta rurasaqku qamkunapaq, tapukusunchiktaq imataq chay kachkan, manachu ichichisunki? Mana, ichinida, hay veces ninpim encogerwayta munan, hay veces ninpim mana estirakuyta munanchu, natin mana puriyta ancha atinichu, padrecito, chaywanmi waqaymi, padrecito. Ya, pomadachakunawan hinakuchkankichu? Pomadachawan hinakuchkankichu? Ari, hinakuchkanim, padrecito, hayna punchaw antes ayerta itanachakunawan, pomarakunawan, alcoholkunawan hinarukurqani, chayllawanmi tumpachata despaciachaykuwan, papi, manam enteramente ni haytarinayta ni unchukunayta atirqanichu, papi. Ya, itana kachkanchu chaypi? Kasqan, papa, kay huertachaykupi sara itanacha karun, chaywanmi hinakurqani, papi. Kachkan manachu chay itana, allin nanachikuq itana, kaypi sutichanku Manam mula, manam chay allin mula itana itanachi nispa. kanchu, padrecito. Icha Chay huknin chay sara isu itana nisqallanmi kay huertachaykupi karun, chayllawanmi hinachakuni, papi. Ah, ya, allinmi hinakunki chaywan, pero ichaya tariruwaq chay huknin hatu hatun laqisapa itanata. Chaysi allinta yanapakun chaykunata, porque chiriwansi ñuqanchikriki purirqanchik puntatapas, hinatinriki chiri quedaron cuerponchikpi, moqonchikpipas, hinatinriki chay chinkachina. Chaykunawansi, porque a veces médicoman rinchik, paykunaqa qaquchaykuwanchik, hinatin chaywanqa mana chinkanqachu riki, mana tarinkuchu imatapas, pero chayna itanachakunawan, alcoholchakunawan, pomadachakunawan rupaychapi hinakunki, hinaspa riki ejerciciota hina ruranki, kuyuchinki moqochaykita, porque ankuchanchikkunas ejerciciota ruranan riki, si qan tiyaylla tiyanki hinatin chay más dificultad chayamunqa, siempre purichanki, ah, tawnachaman hapipakuspayki. Papi, ari, papi, purisqa, puriytaq purichkanim, papi, atisqallaymanqa, papi, manaya tiyatiq valinmanchu, papi, riki. Ajá, purinayki, purinayki. Y rupachinas chayta, chaypi kachkan seguramente, kayna envasichakuna kachkanmi, yaku timpuchata hinaruspa, ya, kayna kayna trapuchaman churaykuspa, chaywan hunichinki chay moqochaykita. Ya, padrecito, gracias, padrecito, gracias, papi, chaykuna indicaykamusqaykimanta, papá, Dios papanchikpa siminwan rimariykamuwanki, papá, gracias, padrecito, anchatam agradecikuyki, papá. Chay hermanonchikkunapas uyariqkuna qampaq rezakamunqam, hermana Asunciona, hawkalla kanki, ayllu ayllupuram kanchik llapallanchik, hinaspa riki yanapanakusunchik, ya? Sí, papá, gracias, padrecito, papanchik Diosmi bendecisunki, masta saludnikitapas yapasunki, llapallan hermanokunatapas, padre, gracias, papá. Gracias, hija. Bendiciones. Qayanakuchkasunchik Gracias, papi. huk punchawña. Ajá. Ya, papá, gracias. Feliz Ya, día de papá. San Pedro, San Pablo. Llaqtaykipi hinaña. Igual manera, padrecito. Ajá, llaqtaykipi hinaña kunanpas celebranki chaypi sapallaykipas, ya ñuqaykuwan kuska. Ya, padrecito, ya, papá, gracias, papi. Gracias, bendiciones. Kuyasqaykuna hayakuy chayaykamuwanchik karu llaqtamanta, hermananchikpas yanapakuyta mañakullachkan, karu huklaw nacionpi kayqa riki manam facillachu. Paypas kayna unquyninwan wawankuna riki wakpi kachkan, chay pasakullan paypas. Saludakusunchik hermanonchik Germán Raimundo, paypas riki Facebook nisqanchiktakama escribiykamuwanchik, bendiciones Padre Carlos nispa. Chaymanta Edgar Segovia Unuq, paypas riki siempre uyarimullawachkanchik kunan tiempo, hermananpas Yolanda Segovia, paypas seguramente chayaykamuwasunña, takiq riki pay purillachkan, paytapas hayakusunchik takipuwananchikpaq, Diosninchikta yuyarichiwananchikpaq. Chayna hermanonchikkuna achka uyarikamuchkanku Facebook nintakamapas, hermanonchik riki kaypi qillqamuwachkanchik wakichanja telefononchikmanpas, kay mensajetapas. Fiorella, hermana Fiorella, también nos hace, Fiorella Vargas, nos hace llegar su mensaje. Muchas gracias, padre, muy lindo sus palabras en quechua. Chayna ñuqanchik riki quechuapi rimamuchkanchik, imanasqataq? Porque hermanonchikkuna mañakurqaku quechuachapi, porque castellanopiqa riki kakuchkanñam achka achka mensajekuna, ya maskaykunapaq internetpiqa suma sumaq rimasqa, suma sumaq preparasqa. Ñuqanchikqa mana sumaqtaqa preparayta atichkanchikchu, porque kay tecnología riki allin utilizana, manataq pipas yanapakuq kanchu, hinatin atisqanchikman hina quechuallapi ruramuchkanchik, porque hermanonchikkuna riki quechua riqsiqa mana tarichkankuchu kay rimayninchikpi mensajekunata internetpipas. Chaymi mañakamurqaku, mañakamurqankichik qankuna kayna quechuachapi lluqsinata. Chaymi ruramuchkanchik atispa mana atispapas kay radiontakama qankunapaq. Diospa bendicioninwan tupanakama, kuyasqaykuna, Diosninchikwan kuskallaña. Llenos de fe y de valor, uno cuidó a su iglesia santa, otro anunció al Salvador. Cada paso fue una ofrenda, cada día una misión. Con sus vidas enseñaron a vivir en comunión. Dos corazones para Cristo, latiendo por la humanidad. Pedro y Pablo nos invitan a vivir la santidad.